bese tokonyora se family nyagitari bakabona cyatwara irepi nduko ati to ni kiregento bakimegondo bara to mwana yo muritare muire nyagitari banagariria kare nyagitari bairira ngo mwana chete konyora nande bagocha komorora bamwagocha korora na mwana uri nanyorete banyora mwana taijo bagana aterera igo bagaterera umwise bono bacha bagatiga gabana arenga akunya kombori njendi ndachanga nde school namote yasoko bwanera no gochakire school ntindi konyono mote ya bari mumba manti ya nuru alete na bakanyora ngumete nando ikonde mutakanya ukumi Pole. Mwanchumulire Oinka TV twikire gaiga ime ya Gesima Ward igagotoka ase constituency ya Kitutu Masaba ira ase county ya Nyamira twikire gaiga gutajira family yemo ebwato muchando omwana bwenkeye oro munyaruka ore grade 7 bono iga na bwate eshida yiga chagete nganende komoroma achaga complain mutungo mwati ore akoburuchinguru bosaigo mamo mwabo akanyara kobaga komwira ase nyagitari ya keroka ekeregete nyagitari ya keroka agatebinga mba konyara como bweni oborwire boli baligereiri enda yae by the way ebimbete sana ekero twasaga iga ose koro komuliri for the first time asibiche tobegete gabwa se screen yawo nabo ko buga gose okonyanga ngo mwana oyo mulitaje lakini talibo omwana gabwate omuchando bwenda yae ekeraire tu asenya gitari ya busonga enene akaba referred guchi asenya gitari ya Kenyatta iganye no bachite ko discover nga omwana gabwate oborero korugunga ovarian TB Nekarona tema kunya kokora research yane nabona ranga oburero obo ebokonyora abana basubati abana baisike mono lakini boli bare common sana buna tonalete oburero obo bonde bwa TB ya lungs kose TB yege kuba keranya ole tungana bwato variant TB akanyara kobaga kulikerwa maliogo for 6 months omwana oyo oberega kunywa maliogo faithfully lakini wekera bone ga mamu mwabago ntebinga bado change indeteyo enda bado na webimbeteigo muna yarenge nenda rochenga by the way nawe ebetenga go increase ere day by day igo mbanyorete bobwenya boliba kagertenga konyora bali ekora bakonya ko advice kuna abanyagitari bagotebinga omwana onabonete agende na inde konyora obobwene bwekerengo keri igoro lakini barabune family yabo gaiga ebara bataka mbabwati besa chiricira mwene bol koruga iga kogenda senya gitari nene ama anyare kulingoliwa amanye nganinki boronge kirieto mwana no senga kio mwana we akonyora obobwenya aira ne hochia se school mwana buna nabatebiri are grade 7 omwana omunyaruka omokeiga no ari nkaga iga bono iga abana bonspi bachire school ko January baka bono iga basiekire na after mbali oyere bado ni square gaiga because yoburoire ingento bago sabanga onde bwense kuligire story ye obwato moyo bwa mabera onye bwa kunuru ne story ye ekero togochi oswato kwa nene family bato eresere boronge ngaki omwana chagete korwara na ine bakabona iga mbokonyi kibaga niti korwa asomonto ligireti Inka TV chinsa unechiga bono batagete obachangere banyare kogenda asenya gitari nene omwana bweni anyare koirana kuchi school mbati bako moyo majetane Bridget Karubone ni Inka TV action Mwanchumulira kununa naika ko bamanyi gali ase introduction na ikira ase nkeye yo mwana urwarite mwana yo iga ko muligereri kwabwa nga mulitaje lakini shida bwate ne yenda yae kunya kubimba day by day na ikire gaiga ninkana sana mama mwabo atorese borongi nga shida yo mwana niririe na inde nga kia chagete kurwa na inde mbaka bono iga nga iba ikeire process yayo kogenda nyagitari bune family karibu sana mwana Njasa maleta ngukudi na mukera Aiga nonge enka yana mwana yoro Aiga no enka yao ekenyoreke ngaki koruko Machenwa ime ya Gesima Ward
kero twacha korupara by the chipara mobwate ne chimbe sana twang'ang'anire mpaka twikire gaiga chisaregete sana na imbura nero yature muna twaikaga iga one twatebigwa iga koro kwa mariko gaiga no seito mwana uyu rwarite n'uyu umwe rwana mbari ngo gwate batano uyu n'uyu uyu kabiri narurwarite omwana uyu rwarite ng'aki achagete kurwara naende kuyu kwamonyorete nabwate shida ende yonsi korona munya tanya konyora shida ende yonsi tatigara arware nyamarari anyu mwire nyagitari arwari boborwari oboke airaneka bono oyo igete omwaka ori gochakera omotenyi kabiri bwa omwaka ori gachaka korwara korwa ase enda yaye twanya komwire nyagitari echichinge ende eyi bono egachaka konya kobimba yanya kobimba gacheka bene na mono tokamoira ichuni koruchuni agapimo agatebwa na amache are ase enda yaye bagateba amache ntonyaroche noare enchere nyasoya tintonyaroche lakini konyasoki ntomanyeti akarwa agatumwa enda akorerwa ebicha y'omobere omogima korwa bwakanda agapimerwa Margaret Kenyatta amabaro agakana Nairobi Margaret Kenyatta akanda agakorerwa egiscanning eyo korwa buna nabo bagasoka amachibu aria bagateba mbanyaroche amache ayo enchere nyarete to eyekonyasoki banyaroche akabero omuiso nanda akere na gocha gaiga kere agakora mitinyita tororo akaira naka ikana nde tokarora ntokumubika nyumba tokamuirema aiga manara akabera na bara bakamukorera scanning yabo yo mubiro mugima bagateba na macha ino ari kurobona bakamwa bamubare ende yo barusi ebipimo bike baende kubibara yani kubipima bakaira bagapima karabera ni gocha bakanyora no variant tipi kurabwa akaigorero bagancha kimucha kiri ni general rifaro kachaka kumuiroro na muiriro okore mitienyi sita entreta mario gayo na kore to mutinyo yo kabere tare 16 wano kurwabu change tinyerochi no na rengo muira ngo bataitinyerochi change bantebi tigara ranywa mario kwanza nduri kunyatikira gati atarakura ikagera bana agakura bana akure tiga bana tindoro change ende bono no ene chiba hatimbu gatinda muirire nyagitari ende no mwana unyura mario for the last 6 months yakonya konywa mario ekero kogenda kuya mario nayo kogenda kusema kwenda nera na muirete agante bakamurigerera bakamara nkabaeresa singo natambe nefea agante ikare buya tarwari tinse orio kobogoria ogusumbuga tocha konya kamarana kare buya onya tari ko kogendera kurwara berense na bogo chomoye mwana kera uchaka kurwara tiganko na chaka mwana kera uchaka kurwara science kiri kwaligereti ukamanyanga bono mwana uchakire kurwara Dili tanga ni pikwa manyete mwana uchakire kurwara bado grade 7 yalinge umwaka ori bono okori umwaka uno yo kabiri okay tisaine no enda yarengo moroma ni yacha kunya gukina buna ya moroma iga mambinande ko ye kunya gusuka yanya gusuka ikabene na mono ikagera tukamwira nyagitari achake gupimo araruningi na complaint wenda ya ndomire na inde yanya go increase yanya ko bene ko moroma abune wako tabo mujando bado kwenda linge school kwenda linge nari ya join 87 ana ba join lakini ngonya ko ake rende one kare acha ko moroma manende yo bari bakamote bono karaendanga urarwali eranga more tanga cha ko mwire kinyagitari chokurwe ni kinyagitari ngonya goncho kanana bese ngonyora bese to konyora se family nyagitari bakabono cha twera irepi ndubu ati to ni kiregento bakimegondo mwana baka emegondo moiro mwana nyagitari moga konga skia okana tabu ati gas warwara ende kyoka bakana ndaira poleni sana urore baidwe kerabo gocha se family konyaranga muntu gotumia chiba sinyinge nanye chiri gotari ngera tinga gotumira because urore tali gento gopanga no muntu na charu ali twogeto beke chibesa kando chyo kumwira nyagitari no mogako nike barua okora nayo munyene
Timpo atina njene ke baru ekyo ndanyora ngore ngine. Bana buna rwarte ga nonde nere sikamurinde. Ekara chakire kuraro metomano una njina chana murigereje utarachi kumanyanga ngakiarwarite. Omonto narabuge mwana omusigwari. Abantu mbagotebeti ngane utarachi kumurinde. Yaiteire na yaiteire. Aginare mararito. Ngakibale ogote. Baro to mwana oyo muritare. Muire nyagitari. Bana gariria kare nyagitari bairira ngo mwana chete konyora. Nande bagocha komorora. Bamuagocha korora na mwana uri nanyorete. Banyora mwana taijo. Bagana aterera igo bagaterera muiso bono bacha bagatiga. Karo baruche bono nuburwaire. Ando maste baka understand nuburwaire mwana mbia tari mosigo. Okay, umwana omonyenere bono kera manyete ngana arwarite yago orogire nda yagendere ko increase na no mwana omwisike. Ero umwana ongakie birengeli bya byaringi. Ere na bonera ta manyete totiga kara matuka yari guika. Na bako agocha na motei bono to anjiraniti. Na bana ko tai musigore to yo mondo le musigo matuka tari gocha. Balendo kwere. Bateba bana manya gukwana nje kurumeana ni mind. Nigo kwari ko mo encourage. Na motei ya to ko na utegara gose ni mind mundo ko bamusigo. Mweso amini nanye sukuru mwatebi yonte. Lakini onya ko abo abana tetiara le bantu. Na abana. Kataita. Ako bobera nyumba. Ekero nonya abandi bali school nerali gaiga ngakia. Iga bana alenga akonya komboli nchendi ndachanga nde school. Na motei asoko bwenera no gochakire school. Ntindi konyono motei ya bali mumba manti ya nuru alete. Because tanga bonega wante bitanga grade 8 aso. Lakini bona ta konyara konde school goba ali muroire. Alenga ende yunko moromere nkorara muri butuko. Ngo ikere jinga ki ya muroma. Ya muroma nande ya poa. Nande ya raba matuka mangi. Nande ya chakumuroma. Lakini sai ne recovery komuroma. No, recovery na riri komuroma. Na riri achagete gosenenda general. Gorwenda recovery konya kubimba sai bono. No, na riri bimeteli sogete isku. Ekero omwana oyo alenka wachire kwonire kiregento aino mogako mugwati gasi bone ga murate bene bibarua mogo depend on mamanya kuragiria abana baino. Abande bari school. Ande bari school. Ti primary ones. Bono ngakimo cha manyore ndagira ino akira litko. Ona buno obugima bokongeta kuruna gachagete kurwara. Nari obugima bokongeta bono. Ntori konyora yani kocha konyora ne gasi enkonga ko. Yebona konyara te ke baru ekitwenda ne skuru to ko ira no borore to ko ira ne ndaire ko. Ona kwanyara machifu taje. Ocha ba kongo nyana kuragiria abana abana nara baide abana bwate nabake. Nabake. Ko baragiri ne stress. Ocha ekero mwachite nyagitari mugatebi umwana gabwate orore bokoro kunga ovarian TB. Umorore umunyagitari sore umunyagitari naba explaining uborore bwankibogocha. Senga kiboko nkige ko to borore. Antebete tira sima ebanta antetio banta bamanyite yege kuba. Nera abantu bamanyite lakini ntubwachita ebuchi nyinge cyo gotwara TB. Nabe ko bwate kimokende yonse kyomobe. Bana nabako nakunywa abante bono tikane kunywa mario gaya anya gusibia rende. Na wanya gendera igora kinje bono tindu chichenji. So ega gocha nabo borero bo gocha kai. Oirwa mario go 6 months change teyo. Nkora ntebo chinyagitali gotabe moroire umunyagitali nga borero bo mboli ko bwana. Ne ikana chikuya yo mweri ona na mweresete. Bona gante yu ocho icho moretero bwe ko manyone nandi turamona. Abakamboli na kialenga batibo na bimbete gwetani. Bona bagaisinyu banyura mario. Ngarane bakira style gete. Etari karakana ngamba bwatari chiguri yabaga ontera ke bagante nando chora. Bona bande tito ocho moreta tumutini kurwe geta. No kolire. No kolire mario. Because abantu batibimba bwate record yabo bakora tira mario. Bibutwa kwana lakini bagante ntare 16 iriri naenda. Bona ba inari gocha kumuira ni gatia iyo. Tukulindo nyansi bante bete. Bana bachiko muruchere chesta. Una ukolire kunywa mario. Ligo. Naende koruga bune family bona mwarura sinyagitali nene oirwa mario go mpaka 6 months chingima. Konya kwa bwate hope nga buna gokora iga osenko bwenari. Lakini unfortunately mwana tarabwena. Mubwate naende mebango ende yonsi yo kumuira sinyagitali nene. Mibango nto banga lakini besate yo bona nto konyara kubanga besa chitayo.
tutabwati chibesa na turabange bana bona buto na kitokurigeria obokonyi gara tonyore tumui obokonyi konyora mole onde mwense uligirete story ye by the way nabo bagokunu ne story yao na omwana omuntu akomurigereriga na bakomororera amabira munyare kwenda na inde mo seek advice kurwa so munyagitari onde gose ase enyagitari enene bono ekero nkaga iga okunyagwetera makongwa buno omwana yarwarite iga kwa mwire nyagitari taliko bwena kwa muntu nyago advice ngana inde uligincherende muntu nabagocha gote lakini kwanyora tubwati besa no ene fe ora chiera gwasagote tubwati na tegerera ye ndo cha nera gotebigo tali gokonya gote na bugata chibesa chibona ochiere no gukwana tu omuntu irana tegerera mwaye no takakolengera inchira chinde chionse tokogenda because tobwati fe ayo monyene bono iga une family no mwatemire kurigi obokonyi no nyasabarai okonyo mwana okogenda nyitari wana ibana mbanguriga wana twabege tamangana ya mbaigwete na baba na barakonya nyabako aya baikira se bari anya mutara ikasabara ya bairi bainombaro barabumba manyeta mangana ke bairi mamanyeta marabo baba konyira sinchira yemo sende baratemire kurumaega ubona mbaratemete ko bakonyi eso ikere bonega ana barabona bategerera tei no mwana nga yale gosoma school yae Karantini primary gosoma karantini tanya kogenda tanya kwandu mwako mugima somete tamwe yamo ande tamwe tegeti kunyekora abali mbanga kibaote abali mungu enda ndi na abali bote ngomboli bari umwana uri nakinanda na bairese bande bado tegatonya komo makeri gutira bakekera arabugani school nabali mbanda starting mwana oyo igarua litana kiatara chere school barabu batemira ko mwana nge gose nonye ko mo support kogenda nyagitari mbara ite babu bani style bano bairete na moro ire bori borabugene bwango wana mbaje ta juice wana liba igenire abali mbatse ya bakatariro mwana wana liba isanike na batete mbache babange barulana na barabu support yake gari buna mama mwabo omwana oyo rwalite boniga buna korora uborora gwitira kira lituko no muri nere mu butete isko gatali konde school abande bakogende school ayo mwenye ngaki ugocha kwarengere na bakanyora ngumeti na ndo ikonde mitako na hukumu pole sana mwana mwancho muligere unoroche gaiga story eto kora ni yo mwana oli uchagete ko bimbenda mpaka bona iga buna bado enda ya inegendete ko pima uchira nyagitari oiru mpaka majogo nyura majogo variant TB for the last 6 months lakini unfortunately there is no change buna mama mwabonko maboli gaiga maswali itoko nyara ko understand borongi ngangi kikirie to mwana oyo nende barabune family progress ki ba mekiria so ko ira mwana oyo konyara obobwene wekerengo kigoro buna bona iga ata iteko gostaba ayuligere tinka TV ninyo ko bwate omoyo bwa mabira kabisa ochangire familia na libaranyali ko muira asinya gitari abatabanga ako igobororo sana ekero mwana oyari nkaga iga ataliko gende school no bagutete ne risk gaiga mogako etabwati gasi ero monyene ne bibarua bagokora gaiga ali bakonyore ndagera yabo yakera gitkuna bado na inde babwata abana bande baganiti gokinigu kurwase abayibori abataliko inyara ngina pole sana na makongu na inde ngo gosabira amaya ekero mwana oyo sekera twabekire omugano oyo asembeo umuntu nabara irwado mwana unyagitari ino abanyene buna nkaga igankige ilimo go chamwa miss apart from mwana bano kurwara kimo go chamwa miss nkaga ndagira yo ngo mwate yo na ndendiro kanyoro igure gobe happy tindi na nelio yo como kanya nanya atimbo atibesa special diet nera dikere tu akonya akoli tari keri ndagerero lakini ne ndeyo amario ngo chana murike nako na chenye itana batairera na iwetu bengwati walenge bandikererio gonchukugura karana like bona nyati bwati besa na ira na yona atimuka apart from amario gari yako egunya gitari bada yande na ara kurikero buno kulingana buno kwana kwa batairera na ngo kuboli barera na keigwete ngoragera ari ndira bataitie kumugura bante gendo gorerio gagete na rio geri goikari etanieli kulinya wana naira na tindi bwati natumukai bwati gai gomona tuliko korario wana gaki efe okurinira nirio gukugorera imbosongore na kyo gwika
Ukore leo watigire busongo. Na pili na ina na waka. Maitho busongo na are sana kuruga iga muna twachiriga. Nenga moko nyine rega nyimba ka busongo. Kero mura bantu bana mu chireri bana 500. Nina 500. Koruisko ga iga mino. Nonye mino mpaka para e distance nero. Gobone kero kwibangira ino mwana kwenda muri nyagitari mo gutumia 1500. Kwenda nyagitari. Kwenda na kuirana. Kene tibasti nyinge sana so muntu tagwatiga. Eri ngwanda pada echi wiki ibere gose wiki ngira na busongo. 2 weeks kuiranira. Gose 1 week. Nake mo cha mwanya ore fair yo kwenda nyagitari. Ngono nyasa na bakorobera nika. Na nyomra. Na bakonyara moiri ndo mama nari nganero gonkonya mona. Nko mari tande maithe we nera kwane abantu bainka TV goro yo bororo mobwate goro yo kurwara ku mwana uyu ino. Urwari tega iga mpaka muonire mbako buri. So fati basa mwatumire nyagitari cyo mwana uyu irenga. Itetane keri 300. Over 300,000. Mwatumire goro yo kurwari mwana. Onero mwana first born. Second. Nere second born. Mwana nengre direnga. Na gatari kwa na school. Ninki kia bete. Natari kwa chio school. Era nyore to mwana agati. No, nero no muisike. Anyore to mwana kali school. Na korte class 8. Pero bono gore no wakabera school. Bahati mbaya kanyoro mwana agatigira ni school. Pole sana Nyasaye naro nene ko baigorera chinchera monyore inchera mo kuira mwana uyu nyagitari because ndoche ngaturu mwana uyu kabo murwire na bintu binge mwa luziri bune family. Aso monto lire tinka TV bono iga ngakiura so ko gani kwene bune family nkorokyo okorikere ligai. Njebana ngo oyo bwate kende keria gutwara soko gani kwae na bagotokonya. Nakebegeke na bagotokonya gara tokonya ru mwana uyu arusika iga na nyagitari. Ega nento nyore ribaga ryo gakore gasiende kara bwende. Nobata namba esi. Namba yesi ni. Na boko na ni namba ya. 0718 733 881. 0718 733 881. Mageta kore. Reda neti na mukira bosire. Edi na mukira bosire. Kwale gocha po ose umuntu agokonyo mwana wenda nyagitari obokeri monyore ngo mwana uyo mbuyari nderi ya ete iyo wiranire kale byanga kwale gocha ko. Na bango twara mawako manana ndo manana ngo kamana. Ngakire n'abantu mbuya mwana bali bangiro bokonyo. Santano mungina so kwana 92 babakanire amaya. Mwacho mugira enamba ya mama mwabo no irega bwa screen watabire ile talikole tani. Edina mukeira bosire. Edina mukeira bosire. Nyoko bwate medical advice ora ba advice kagera gutabinga omwirire nyagitari munyura mayoko for 6 months lakini bado no change. Igo baga netinga bagende ase nyagitari enene kabisa banyore specialized treatment. Yoko koro mwana oyo aruga iga agende nyagitari abuene kabisa aira nigo chia se school because she's in grade 7 and obere ko miss a lot in school. Tiangira negocha na babo mwabo mwana oyo. Babo mwabona arega iga nere obere a good support, a great support gosha se family nena watu bororo sana igoro yo kurwara ko muchikoro yo tochianari. Macho moja na irande gocha na babo mwabo mwana oyo rwalite nere ntatu akwane na intu abere atatu igoro yo mwana oyo orwalite. Karibu sana mungina. Sama leta nkuru kurubi na kwambuka. Mchenyi na kuru mwana oyo orwalite. Mwana oyo twatendere kumurwaria. Twaitire otusiri mwana uyu gachagite anende kumurumira yake tukararende skulu ekaigutiga ende skulu anya gosoma kanorinde yachakire gukina ende yegendere gukina nje bona ase omwana nyaruka ngarengere rinyaki omwana una barabise banyoe muritari tiga muimokia nkamuira bakanya gitari keroka bateya banyagitari ntagite mumpimira omwana oyo ndote gose muritari banyagitari bagandebe yayo kuramwira ararusi kwa mani ngana amache tumakonyo amachibu korwa kaenda rinda akapimo manyagitari akanangiria agande mwana oyo tari murito moire gari akwegesere gitorore ngaki ingikirende yayo bakaenda rinde bakamupima tukanyara rinde bagandebe yayo mwana oyo kendo kirenda na amache turuche ande tukonyara kunyarusia Nono uja kwa endese gisire ikiria kenene egupima umubiri umugima. Ogende nyamira gose busungu. Tukarra yaya abana bari Nairobi bagande mama to kunyahara tiga omotome gocha. Nkamotoma rinda akaenda Nairobi bakamuira rinde mama rusi agapimwa
kerati murende bakatebuna bara buna macha na intu nyaruchi nganga kiache taiga bakaswarende kumurwaria bakaswa kumuiti nyagitari abuchi chinge mwana urende bakacha bakateba bono yaje siya ikeire nduruchi change ngabata ine change teyo nane na abana bakemure moirani gocha bakacha bakamuirani kerai kaiga nande tukarura nduko mubika nyumba nande tiga tumuire nyagitari tukamuirema ema no twamenya tukamenya ng'imiti ibiri are ward tugacha rindi tukanywa umunyagitari agateba rindi tigamubare arore ngikirinde agacha rindi akamubara akarusi rindi ubuntu gitoro gagabu agateba tigambuire mbupime mpamuchi tukagenda rindi akamubara endiri nabo yakete tugachaka kero twaikaka nande agakore giki nande endiri nande gaswa kubima tugatea bono ng'aki togokora yaye bono muirani so muire nchene ro bono tore ng'aki inki ekebe naria irete ndagatebi TV bono kurwerio naria genderete koewa mario gogocha paka ya ikeire bono njentebi nyina gaki gakunywa mario ng'aki echenji tai na ya na tetu tiganyu metinsta bono nyure ya erire stiri tarabwe na bagenderete kubinde bono tuasi na bono nande gaki ngaitoko gendo gwetu twaoni dichombe isato twaoni riobulemo twaoni riemete twabwate bono twatire gitoko babusa tubwati ncherende nande bono tokora tokumuirira nyakita bono twarabukire bono twagani gaki undu bwensi obwata okonya atokonya egere tunisinywa nisikana koramuire nyakitari torre gusinacho nande muratema na inde nyakitari torre gusina bwene ekero kororo muichikoro wago chandika gaiga bunarwarite ekyo gochapo iwa buna mama nyanya yake akina bongoro dabube kyagera abana bande bali school nere gali sika musuku kwanya mukiye bitabu bagosoma ichikoro rekera imugetie bitabu ndorana gaki umwana una babwa atomwa gosoma lakini uburwire bwa mubekire sika nabo ngoro dabube ngoro na gangana ncho umwana una ende school na chako konya pole sana mumina nasa nko bakonya uko bani kwa somo ntobigere tinkati bibona igankoro ko nubune fani bono tugani tigakinga nitina gaki uyu bwato gokonya ankonya ro umwana uso uyu bwato umanye to bumanyi bwo burwairo atotebi gaki tokonya umwana uyu anda tokonya egero umwana yako akonye kenera agende skuru asoma pole sana babaganira mai mwana nko bari bwo Mancho mayo inka TV oroche gaiga togo twerero sana gaiga ase egesima ward gaiga tole na ngina koro mwana oyo rwarete lakini abo igokera gituko tunavumilia so that tokoletere story koro gaiga ase binyoro bito gaiga gusi yangira nego chano mwana mwenye no rwarete momorore because twakwaniro mwana sana bantu mbara marora buna rwarete nere morore buna rwarete atotebi ngakia igwete tumanye gukora koro gaiga ase e ward ya gesima Mwancho mulire mwana oyo rwali tutwale kwandira kuri twachagete story nero oyo gaiga mwesko oyo igarwali sana buno roche enda ya ebune bimbete nabo abire ga kurwara senge kakere kenene sana endo nyura mali yoko na mama mwaba gotweresa nte kenene batagete barabune family gaiga no muntu ko bakonya bagenda senya gitagi nene omwana oyo anyali kwirana ne school anye ko roche kabegete uniform talinga ne school akuru obere sana ngeke getamba tanya kogenda school tatu kwa nene to igunga kyo mwana oyo agendrete Baria John. Popoa? Iga mama minoto tebiri nga unasikia vibaya sana no rwarite enda yawe yarachagete ko bimba. Aki wachagete ko rwara. Tende kondo ko ngate ngo gunda sete. Konya tukoro sai go sai. Kole skuru go senkaga. Alafu na ende skuru ko yele tero enda yangu. Nekaro ko giranche gedele school. Enda yangu. Alafu pachonka kwa mama mimi. Ende yangu ma. Ngade mwarumu ende yangu ma. Ngagenda nyatairo urari. Ate ngwete ende kono kandikira Maria. Bagante ngende yangu. Ama wacha ngoro ngaigu na kaneka. Ndayari ko koroma sana.
Samalita ngio koroko bai. Samalita ngio koroko. Demian Kemuntu. Demian ni ndai yare gukoroma sana. Konya komenta. Eo koroma anya komenta bune ko bimba. Ugachoka te mama mino akwira nyagitari. Pero mwase nyagitari ngakimwate bati. Tote tugo amacharenda. Ndoro na arenda. Na arenda ndomendi kama tuko nyarusi. Ninjire na rereka. Ntoma nyoti. Ngwara cheto kavera nyagitari e ward babo minante. Echenchi ngwa twali tekera ko iratu nyagitari. Na chete ngabaro. Ngara abavuye. No fuera ante gocha kwanya kwende school. Tinji tinga ngacha. Ngabere matukato tu na ndi gacha. Baka bona iga kwanyura malyo gwako dure 6 months utanya ko bwen. Usenkwanya urete change yake. Change tei. Inga na bwe endrete bado ko bimba. Mama mino nangeresa ikero kwa rute nyagitari yani kwa rute school ugatsenda yachakire ko bimba abantu mbaka mba ugete nga musigo gote ayo munyane ngakikwa rengerete kero ko roche nga inda ya uko endrete ko bimba ngwa rengerete ko chiabo Njana bute ndwarete ayo kwa maita to rwarete ngara abantu bali gukwana nga musigo renga kikwali kuigo mbogo akini nari ndokira ngwa bayigwete muna bali gukwana bari ngukwana njira akubomera bakubona bakubomera ntira bakunya gukwana nga musigo lakini kwa maite nga no burwaire wigwete ndayo Moncho molira mwana nero gaiga urwali takoro kunga Demian Kemuntu nero urwali te ona gege ntago sabankeri nga anyale konyora umuntu okomokonya agenda senya gitari anyale kuira ne school mamis shule ulikuwa unaingia grade 8 lakini mwana ga grade 7 yoko genda 7 narenga ona 8 narenga sababu mwako lakini wana no so 8 fanya kogenda school netogo so 8 abande mbacha geti already igo bono grade 7 no tanga 8 gwachite aso monto ligre tinka tibi mwana iga utaite gokonya nga kiura mutete bango mbona njinira ni school nenda na masomo nanjenja kwa Nkeroro chabana bande baba sani baba bakwende school ayo len kanga iga bone nga kiyo gocha kwalengere ngobubo manya gocha gotajara bari mu bato wontara bastego bana baracha manya gocha ononye usiko boli na kiyo vendrete saba sani baba bokoro kwa rwete school na bere gomba kabone ngoro more ndabo tuko ekero korara gose nonye bone iga muni karantene teri koroma ego kari mwaga yando iwe go koroma ri moigora kini egendrete konya kobimba Mwancho molire koigure kurwase Demian Kemuntu abuna goteba uko gani kwayo konene nkoringa anyale koira na school yani o misiri school sana tanga grade 8 achiete lakini ko batanya ko gende school na inde aso mwako yo chakire bona iga una bali grade 7 ba achire class 8 para ero monyane tali konyara ko gende school na inde bona iga ya mubidiri gose ya mubetereri airolere grade 7 because yo burwaire mamo minu chandikire sana una ko linda nkaga yi nyakiora ta mamo minu tachondi kango bwana ko bueno ko bole buya mina naende na boy gotata etolengera ringa ki positive always taibo monto na bara ligere story akoira nyagitari kero go nyagitari kwa bone ko irandire school mama mino na era atumuke Mwancho moja kwa nyore chibicha kabisa achio mwana oyo orwarete mamu mwabongeresire nga egento kerianga netie kenene nkeringa onde bwense koligere story yebono iga ase channel yeto ya Inka TV anyare ko ba support bagende nyagitari omwana anyare ko bwena na inde aira na se school kero mwana era ne school era mwana na bakogoka atebinya sainga mbuya muno agendere gukora ibibarua bya ebuna agendere gukora ga neno ntebiringa na onyene ndagira na bego cha yabo bakomusana se family ekonyora era bayiboli bonsi mbabu atigasi bawo korere stable ekonyara kobakonya banyore ndagira yabo yakira gitko. Thank you so much for watching this story korugaiga ase ward ya Gesima kutoka ime ya Kitutu Masaba constituency ase county ya Nyamira.
onye ko watch story ne tora subscribe, kindly do so. Subscribe to our YouTube channel and moto we are on the road to 200,000 subscribers. To iki 200,000 muna to kora umutienyo yoiga na tutoko ketomanya ngo to support more access story to kora gaiga. Neno nye ko bwate kende gionse uranyare guchangire family enamba ya bono ere gabu access screen ena botora go ke mono ekero to koranga chi story to ko baletera chiko ba positive osigo turn out positive. Chomalia na irani go chana sokoro mwabo Damian kemuntu yorwaje tomano yobwato bovimbe asenda yae. Ende wante vinga sokoro to ko genda gari ke gusinge wanjire. Ni gango tingoetane. Ne nyomba yo mumura. Mumura. To ko genda gari. Ndiko enda kujia. Igo nyakwaro nga twachenjire location na kikiagera twachaga uchaga iga because sokora gonte vinga tanche iriko tachaga ari motugari. Iga no tokobera. Ona sokoro imbura yatule iga sana na ene muna ngenda to tebya baligere twatwerero sana lakini twajamera iri tokole story na kiora totebi goro yo ko boro iri bomano mu chokoro yo. Injeza marieta mali kama manyi. Moche ni weta pi. Eta B. Geta pi. Mocho koro yo rwalira sama matuka matano. Igali junior secondary quarantine. Kono ga kubimbenda. Tukamwira nyagitari bakatebana macharini. Kone ke ba kumunguza. Nande stiri nande okore wiki nande ndeya ya bimba. Kono kuikira igo. Turatebe ngaki onde bwesi urojo gokokonya. Atokonye kiagera twaremero. Twaonire kiregento twakuri. Ondo wanja so wanja kwaye atokonye. Mwale miro bone gamne family mubwati buna mukoro. No ne family ngi mabono kende nkeyo. Twarabukire. Sana sana so twanira sokoro. Gatoko tiga nando chembura ya tule sana na intoro buna to wika bosongo. Mwancho molira kwarogire enera sokoro ya mwabo Damian na okwana ga yote banga baonire kiregento na jibara iro mwana uyo asenya gitagira lakini asaba ikere bone gamne family they have nothing. Oje ngo twereruga iga sana mbaka nasaba umwaburi yo korwa se jirani arinda nyanya gukora story yengo kora kabisa ngo batebinga family ne bwato boremeru sana. Nende muna twarogire na ina ndire namba ya mama mwabo lakini still you can trust us ntubuna Inka TV tonyare gokonye family mwabere mogo tokonya sana si story chinde chinyinge mwabere mogo totoma ntu abanyene to ende to ire no nyina abantu nyagitari to ire abana bange skuru bona se story ya Damian buna ndo cha se kinyoreke buna ntini na se family mware wocha gotwanchiranga ekero mwaso ire kende gionsi gose ebirenga libimo bwate ase okoiro mwana nyagitari muto trust ntu abanyene gochaga igase kinyoreke to rusio mwana yo gaiga tumwira se nyagitari yale ko ba buyana inde sana because mama mwabuna atebire chishuguli ya gwate ne chinyinga abana bande mbaro ero manyene no nyitato mwabutara to kwandira gaiga kiagaranga neke barua agenda iwe family yete bwati incherende yonsi yo kwiro mwana nyagitari nare gosaba iganga ntubuna baligere ba Inka TV moto kwandire korwa turu enamba yeto eregabu above the screen 0741 454647 moto ikere ntu aservice yeto to kwandira nenga kitoko iro mwana yasenya gitari onye ko bwate donation sinde chionsi cyanga ci abana endagera batebire ganga mbabu ati endagera ndo banyene gaiga ngo twere rutore motumia tora mafuta go chambaka mochenwa ko rubosongo marura sto achire asa tambe sana to twere na itora baletare megano ye koru ase orongo ruturwa husi na ndo tokonya nena kwagachana ntwa unaba husi koru gaiga ase kinyoreke kiage simati gango kolere ga bungo tebinga embura yabere nyinga by the way tinko nyara gukora una tua planetinga to gukora senchirengia lakini tiga to kolere ga bwa misire ntobwa ati lights gaiga ase field ntware gukolera nyomba tinyomba to kwenda to akora imegano abantu bara bataka by the way nonyene birogo sometimes to konyora abantu mbabwa ati birogo bago ikaransa ntwa banyene buna tole gaiga to gochandika gwikanonye ga ya se para to gatigete ga jirogoro pi para koru moina matobe na mange chipara nchiri chingia tigamba tigere gabu na inde kunyoranga kuinyori ngakora iga subscribe ase channel yetu ya Inka TV. We put in so much effort kubareta chi story korwa ase ground. Kindly subscribe na bali mota iteko totomera mafuta to goikera ase binyoro 0741 454647 bali mota iteko konyo mwana yo Damian mwana yo wato bimbe asenda yae to ikere through the same number 0741 454647 bali mwate medical advice ende yons na bogo advice ogo akera mama mwabo osoto akere ntu abanyene torore buna to konyo mwana yo korugaiga baka senya gitari enene korugaiga se ward ya Gesiba eko situation ya Kitutu Masaba ime ya Nyamira County majetane Bridget Kerubo keep on watching Inka TV.